Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya, Ustadz Madkur Al-Murleki. Dalam segmen kali ini, saya akan berbagi video tentang sètanna bulân pasa. Apa itu sètanna bulân pasa? Sètanna bulân pasa panèka sejenis virus, cuma penyebaranna lebih kuat, lebih cepat, bân lebih masif dâ' nèka. Dhâddhi pangastètè. Tapè, sebelum berlanjut ke video, manabi pemirsa mangghi iklan, ta' langkong jhâ' skip-aghi. Ma'lè dhâddhi nilai ibadah dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. Bân samangkèn nèka teppa' bulân pasa, otomatis, nilai ibadahnya atau pahalanya akan dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndak, ya? Alhamdulillah. Langsung dâpa' nèka dâ' langngè' kapèng pètto'. Lah, nèka tendhâ nè. Penonton sè kadhi nèka tendhâ. Nèka langsung èaminè bi' bulâ. Soalla napa? Cèpon tidak melewati iklan kaangghuy dhâddhi sadhâkana bângaseppo. Langsung èaminè bi' bulâ nèka langsung dâpa' ka langngè' kapèng pètto' nèka. Dhâddhi saka'dinto ngèrèng, simak videonya. Cè' panas, rèng, cè' ojhâna sepatu ngarep aja lega ghellâ'. Duh, makan tak budaya es, melo-melo ka dâri kèya. Bun. Bun. Dâmma kalèbun. Ngènom kakè, Man? Enjâ', Bun. Kè ngawudu, Bun. Ma' bâdâ rèng ngawudu terro dâri colo'en kakè. Iyâ, mor-kemmor jhâ' sonnat, Bun. Iyâ la, dhuhur enga' rèng mor-kemmor. Dâna', dâna', dâna'. Paya rèya pasa'an. Ta' pasa, Man. Jhâ' ta' sahur malem engko', Bun. Kasihan. Oh, jhâ' la towa. Dhâddhi kapan ta' sahur pas ta' kowat sè apasa'a kakè, yâ? Yo, jhâ' rèng biyasana lotang tabu' ngetteran, Bun. Apa, yâ? Kakè apa sih, Bun? Yâ, pasa, Cong. Jhâ' rèng lan-bulân pasa parènta dâri Pangèran, dâ' iyâ. Mè' ngabângè roko', jiyâ. Arè karèn sahur malem arèya, jhâ' no-mano kakè. Mara, jhâ' anu, Bun, pajhujhur bhâi, Bun. Astagfirullahaladzim. Apa sangko', Mat? Yâ, mon la padâ kat-sapakat, mah, mayu. Jadi kayak neng-neng gitu, Mat. Ramadan tiba, Ramadan tiba, tiba, tiba. Makan ya, kan, ngomong. Yâ, mungkin lekat sepakat pas mayuan. Tak, Mat. Duh, la padâ mana apaan, Rèng? Pas ngèdhing adân dhâdhimma rèya. La jhâm la kol 5.30 awan. Allah. Lah, Dân. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allahumma. Ah, nginum, yâ. Enjâ', ta' sampè'. Betal la kakè pas anjing nginum, Jeng. Enjâ', ta' sampè'. Karo dâpa' ghârung-ghârungan langsung yolaghi. Cè' ghi' anu, Pron, kakè marè nginum betal la pasan kakè. Iyâ kakè, Cong, sè dhusa, Cong. Cè' kèng kakè sala pola ghi' buru. Nyaman, kapan la marè nginum orèng sè dhusa'aghin. Iyâ, dinah apa mayu, pala kèng la padâ kaca-pakat. Cè' iyâ, cè' iyâ. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Cè' iyâ. Orèng ko' ghi' ta' betal, Cong. Astagfirullahaladzim. Pokon mon samangkèn nèka la bâdâ bhâi, ta' mampu ghulâ mèkkèr kadhâng bâdâ samangkèn nèka. Pampo dhâddhi sètan dhi'-odhi', sala lan-bulân pasa. Dhâddhi, dâ' ka para rekan-rekan sè ghi' ta' tersentuh oleh sètan dhi'-odhi' nèka, pangastètè. Waspadalah, waspadalah, waspadalah. Karena napa? Karena mokka' è bâkto dhuhur nèka, Bânnè sakadhâng bânnè polana niyaddhâ abâ'. Èngghi nomer sèttong karna bâdâna kasempadhân, èngghi nomer duwâ' karna bâdâna ghudhâ'ân dâri kong-jârângkong panèka. Bân untuk mengantisipasi atau meminimalisir terjadinya abhukka teppa' dhuhur, jhâ' sa-biyasa'aghi apolong bân bâgiyân sètan dhi'-odhi' nèka. Dhâddhi, hindari dhimèn teppa' lân-bulân pasa. Terros sè nomer duwâ', jhâ' ngaktifaghi data. Mon teppa' rè'-narè' ka dhuhur nèka jhâ' ngaktifaghi data. Anapa? Soalla sanaos ta' èkapolong sètan dhi'-odhi' nèka pagghun ajapri rè kan. Nèka contona kadhi nèka nè. Kan pas bahaya mon enga' nèka. Dhâddhi, ngèrèng bulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ padâ pangastètèyaghi saka'dinto ghi. Tapè, mon kèng la padâ kat-sapakat, torè sambi subscribe. Artèna, tombol mèra sè bâdâ è bâbâ nè, sambi pècè', sakèra ta' mèra polè, bâji' bulâ ngabâsaghi dhing la mèra terros nga' nèka. Ndâ' iyâ. Dhâddhi, saka'dinto pamator dâri bhâdhân kaulâ, Ustadz Madkur Al-Murlekè, iyâ. Samoghâ bulan puasanya lancar bân senantiasa menambah pahala kepada Sang Ilahi Rabbi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndâ' iyâ.